Lanturané jani nira lakar natayang unduk silih sinunggil dasar agama Hinduné tuah. Silih sinunggil dasar agama Hinduné to. Ané dartayang nira teges pesan. Nénten ja boya tios wantah marupa paniatnya. Tusing jalan nang Déwa. Ipidan dugas Déwa ngawit ngalgal alasé dini di Nusa Dawa. I Déwa tusing nyan pesan ngaturang upakara sané marupa bancanang nang atanding Déwa. Ngawinang Déwata Brangti. Sawiréh I Déwa tusing ngaturang upakara ento ngawinang para déwatané brangti dini di Nusa Dawa. Kama jani Resi Buin. Nah, ané jani kemu, kemu buin I Déwa kemu ka Nusa Dawa Déwa. Nabdab jagat yadnya katur. Nah, sakéwala satondén ngalgal alas, ingetang nyén I Déwa, yadnyané sané kapertama patut-patut margiang I Déwa. Nedi surga. Buat kala. Yadnyané di désa, sing malu patut margiang i déwa. Yadnyané ento marupa ban caru mangda katur tekéning batek buta buti kala-kaliné déwa. Né di luhur. Gendéwati. Disubané kéto lantur ngaturang yadnya. Kén Ida Betara ditu marupa ban puja wali. Sinah. Sida nabda. Nusa Dawa. Nah, yén kéto, baan I Déwa suba pasti kenyang. I Déwa rahajeng sida nabdabang jagaté ditu di Nusa Dawa.